Ningkan nerkep arta Anglongso Tisso aphan exercise keklem pen a-ok angsi cheborlong mate six pack ketheklong pen aning chekhang un-esi PWD Board Chairman Longsing Tokbi lapen ari sangho atum kachetongdam. Pirthe along ajat asai le klemji setame okpran mesen nangji. Lapen okpran mesen nangji pulote sai klempik nangji. Kalite exercise, sports, gym along damsi akardik kirung, kekak, kapathu ahin aning hang nangji. Isi kemanghu meme alam mate ning arong meme alam abangke lapuson henlo. Athe inut ningkan nerkep a-oso Anglongso Tisso amethang a-ok apran mesen nangji lapen mo kethe anta ajat angdeng along setame apun achak chokdun nangji pu matha thipsi. Bang bang a-osomar atum ason narlosoni mobile kelem pen arni kepathon ason matha dundesi alangli kaiketa adap arni kangsam kekak football kapathu pen ajok amethang api apo aphan nongme vanpilo. Laso pen ajok pini arni abang along six pack kedokok mate ketheklong pen ajok Karbi Anglong arat atum manghu phronglo. Bonta kamanghu nangji alam kalisi lake ilitum asomar amumar atum aphan isi alangli pen ajok kemesen example mate angtheklo pusi ili kroi nangpo. Pini ilitum amuso Anglongso Tisso aphan angsong angdeng an kepalidunji pu mathasi EM Richard Tokbi pen ajok tangka nanglodunsi PWD Board Chairman Longsing Tokbi arideng pen pajirponlo. Bangso ahut Minority Board Chairman Prakash Sangma, Joshua Ingti, Peterson Rongphar lapen Longkiri Tisso atum chetongdunsi ahirjume pajirpon. Tisso hem an nelitum dak Deithor an si vanglo. Lasi a-oso demonstration nangpilo, ahoklo, kadokave achoi pine chiploksi alangli nangpaklanglo, ahoklo. Lasi alangli abangke non aro jongsi proper gym along guidance long ba trainer long pulo tangte labangso oso ke Karbi Anglong pen ba Assam pen sami isi nongnam kemeji abang pulo non la bihek pen angthek abangke. Lasi labangso aputhak padap heta neli ilitum kachinghon-ai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang pen chingkilong je pini nelitum ladak Deithor damji Tisso hem lason son a-oso inut do hadak humri dem damoi pusi alangli nangpulo damoi kadokave pima kerap pen chenglok alang nangpinpo. Ako lapen anpar sitame labangso aphrang neli dak Duarbagori pen kachetoidun ning keme ilitum MAC ba EM Richard Tokbi pen sitame chingkisi alangli sitame damoi damra ne homosti lo lasi kopima hadak nangtum, pima ajat alam sitame nephan nangpachininoi pen chenglok lasi labangso atengsi pini jara videos pen asap o kerap pajir tekanglo. Doctor Tuliram Ronghang, Richard Tokbi aphan kepinkhat ateng pen ladak nelitum pini asap vet sitame alangliphan pini pechoi aphan bonamba kacharli si avarsai kelong aphan vanlo. Lasi ning arongpiklo alangliphan prapjin pen neli CEM non angtan si do vanglote kadokave lahai alam report pipo. Lasi ako isi neli ning kehang abangke non Independence Day arni 15 August arni Diphu along labangso weightlifting competition doji. Lasi haladak labangso competition along labangso Tisso dak a-oso aphan Deithor along a-oso rong atok anu a-oso aphan hadak Diphu angbong si doji. Haladak along demonstration papiponji aphan nelitum avarsai piponji pusi kamatha la. Neli ning arongpiklo alanglitum ke bang nelitum ke lason vangji pu alam ke nelitum chinine bonta lapuson neli sopo aphan sitame lapuson, arleng kethe atum nangkelangji pu ke nelitum kaita mathathe sitame pini arni ke nelitum ning arongpiklo lapuson alanglitum arleng kethe atum kevang apot neli ning arongpiklo. Dolamara pen Arjison Rongphar, Karbi Anglong Live.